Ҫак кунсенче республикӑра апат-ҫимӗҫ хакӗсене танлаштарнӑ. Мӗнле тавар мӗн чухлӗ тӑнине, хӑшӗн хакӗ ӳснине, чакнине правительство шайӗнче тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ мерӑсем вӑхӑтра йышӑнаҫҫӗ. Тулӑ ҫӑнӑхӗ, сахӑр песукӗ, ҫӑмарта, сыснапа чӑх какайӗ, шӑнтнӑ пулӑ, хӑяр, банан хакӗсем самаях чакнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, кӑҫалхи пуш уйӑхӗпе танлаштарсан ака уйӑхӗнче потребительсен хакӗсен индексӗ 1% йӳнелнӗ. Ҫавӑн пекех апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳсни те палӑрнӑ. Тӗслӗхрен, мониторинг кӑтартӑвӗ тӑрӑх хура ҫӑкӑр хакӗ 20 пус хӑпарнӑ. Экспертсем ҫакна ҫӑнӑх хакӗсем ӳснипе ҫыхӑнтарнӑ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан апат-ҫимӗҫ хакӗсем йӳнӗрех.